Ani bidi katala joton lam sogo joton phung kaham ke ang kha kaw norong kaham na hine ang bo kaham no ke oma ke sini puku tanai pe kha finally ka khalai thangni se nei 15 kai ro Gang agartala thang phaijak agartala bai malai bai no kisa kagos dina hini phaijak agartala jora se thang khina ang tabo hingke mun station phaisa baijak tabo kai agartala sampai ka sampai Dono sari kaham tani basi korom selama sini sumela ni bagai 48 korom selama itu tahu wati phai tongo takai ini nograi rono sasis buri tongmayo masa ni bagai senghai re mas ni bagai gol Kuya saya sonai tung di sini YouTube channel no 우차원이면 무슨 프라कृ틱이 눈쪽이 끼고 저는 가만 우차원이 저들이 가는 말 이미 잘못 쓴말 많은 놈이잖아 가까운 숨기니 말 볼런티어스로 사람들이 파이 문어 지하 기차 abo hingke nogo khasinaनो bagoi thajok balai nogo khasina bai bosa burum haike palije theo tar tini hingke bisuk bisingma muira bar rok janai ngetai kusai pani khainai tabo hingke nogo khasinaनो bai tobuka thajok balai ke nogo rok khasinaनो bagoi tabo hingke khanai ơi, udah soleh para.